E kare mā, kua eke anō ki te wā kapa haka puta noa i te motu, taihoa ake nei ka tīmata ngā whakataetae ā-rohe kia uru ki Te Matatini 2027. Nō te pō nei i hui ai te Tarahiti Te Arawa Kapa Haka ki te kōwhiri i te rārangitanga mai o ngā tīma ka tū ki te whakataetae ā-rohe o Te Arawa 2026 ā te 13 me te 14 o Maehe. Ko Te Arawa tonu te whakamaunga kanohi mō ērā atu rohe, inā rā hoki, e rima o ngā kapa e ono o Te Arawa i whai wāhi ki te Matangirua, te rā whiringa toa o Te Matatini i tēnei tau nei. Nā, kua waimarie tātou i te māngai pūkōrero nei o Te Arawa waka ki ngā kaiwhakahaere o Te Matatini, arā i a Dan Vaaka kua hono mai nei ki tā tātou hōtaka. E te Parata! E mihi ana ki a koe, tēnā koe! Tēnā koe, brother, pēhea ana? E pai ana, e pai ana. Pai te kite atu i a koe me te rongo atu i tō reo. E hoa, he ture hou rānei, he tukanga hou rānei i āta kōwhirihia e koutou i roto i tā koutou hui inapō hei, hei whakaū mā koutou ki te whakataetae ā-rohe o Te Arawa ā tērā tau, āe rānei ka rerekē ētahi āhuatanga o te whakataetae ā tērā tau? Ehara i te mea he tino hou ngā ture kua whakatairangahia, hoi anō ko tā mātou he he whai i ngā panonihanga, he mea whakatakoto e Te Matatini e māmā ake ai te whakahaerenga o tā mātou kaupapa me te hono anō ki te whakataetae o Te Matatini. Mm, mm. He aha ngā kaupapa nui i āta kōrerohia e koutou i tā koutou hui inapō, āe rānei he, he kaupapa nui i āta whakatakotoria hei āta wānanga mā koutou? Ā, ko te, ko ngā kaiwhakawā tērā i ngā, i ngā tau kua hipa ake, ā, i whakatakotohia te, te rahi, te rahinga, te nama o ngā kaiwhakawā ka, ka noho ki aua tūru i, ā, hei tērā tau ka piki ake te nama, ā, e ōrite ake ai ki, ki tā Te Matatini i whakatakotohia ai. Ā, me ngā pūnaha mō, e, e noho haumaru ai ko ngā kapa katoa i roto i te whakataetae. Mm, mm. Ka rawe. E hoa, ā, hoi anō rā, i, kāre anō te motu kia rongo, ā, ko wai ka tū, ā hea ka tū, he aha koia te raupapatanga o te tū mai a ngā kapa ki te whakataetae ā-rohe o Te Arawa a tērā tau. I āta kōwhiria e koutou te raupapatanga, nō reira, whākina mai e hoa, kia mārama pū ai te marea, he aha te aha, te hunga e hiahia ana ki te mātaki i ngā kapa o Te Arawa a tērā tau. Ā hea, ā wai ka tū? Nō reira, ā, 26 ngā kapa ka tū ā tērā tau, ā, ā, ka mutu e rima ngā kapa hou kua whai wāhi mai ki te kaupapa nei, ā, e rua ki te wāhanga pakeke, e toru ki te wāhanga, ā, whakataetae ake. Ā, nō reira, Ko tā mātou tikanga, ko ngā toa o te hunga pakeke ka tīmata, ka wāwāhi te rā whakataetae hei te Rāhoroi, arā, ko Rangiwewehi pakeke tērā, ā, whai muri ake i a rātou ko ngā rākau mātaipu atua matua, ā, o tātou whanaunga nō, ā, Taupō, Tūwharetoa, ā, Te Pikikōtuku. Whai atu i a rātou, Rangiwewehi, Te Kuai, Te Rotorua nui a Kahumatamomoe, he kapa hou tērā, he mea whakahaere e te tama a Wētini, ā, Te Ahi Tipua whai muri i a rātou, Te Ekengārangi, Te Arawa ki Tai, Te Kapa o Tūhourangi, Ngāti Wāhiao, Te Ūpoko o te Repo, ō tātou whanaunga nō Reporoa, kapa hou anō hoki, Te Kapa o Ngāti Tarāwhai, Te Whare Haka o Te Puku, tētahi anō kapo hou, ā, e whakahaerehia ana e Tenga. Tenga, āe. Āe. Ka mutu ko to tāua kapa, ō tāua whanaunga ko Ngāti Whakaue tērā. Āe, koirā te, ko ngā kapa katoa ka tū hei te Rahoroi. Whew. Pakanga nui kei te haere ake e hoa, te kounga hoki o ēnā kapa. Nō reira ko Reporoa, ko Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe, koirā ētahi o ngā kapa hou mō te whakataetae a tērā tau. Nā te, nā te maha hoki o ngā kapa, e hia ngā kapa nō Te Arawa ka whai wāhi atu ki Te Matatini? E ono tonu? Neke atu rānei? E ono tonu. Āe. Ā, kua whakatikangahia tērā e Te Matatini, kāre e nui ake i te ono. Mm, ka pai. Uh, kei roto tonu koe i te hekenga ā-rangi e hoa, kei te whakahaere tonu koe, whakaako koe i tērā kapa? Kei te whakaako tonu engari kua whakairihia te piupiu, brother. Tāua, tāua e hoa, e mihi ana ki a koe te tuakana e te rangatira. Uh, Dan, mihi ana ki a koe, kua rangatira te karere i a koe. Ka pai hoki ēnā whakamōhiotanga uh, kia mōhio ai te marea, ā, me haere ki te mātakitaki i ngā kapa o Te Arawa. Koirā te raupapatanga o ngā kapa. Ka tū ki te atamira. Ka mihi ki a koe, e taku tuakana, taku rangatira, Dan Vaaka. Tēnā koe. Tēnā koe, brother.